Horas madihita saluhutna. Shalom. Hamu amanami doho tinanami. Buku Apostel ima udukni Evangelium Lukas. Napa darhot taringot tu hina sitong ni hatan debata di bagasa Jesus Kristus. Manurusi do nang hina sitong ni pangajarion ni Tuhan Yesusi di partikian niya ka apostel nang pe dung manaik Tuhan Yesus tu benua gijang. Lapatan na menguda dua kasih siani pararaton barita nauli tulia pertibion marhiti-hiti padonganion dohot huaso ni todi parbadia. Di patu panasida do ragam tada halongangan. Isara pemalum namar sahid, rodi na panguluhon ng mate, di bagasan huaso ni Kristusi. Di jolo ni trupukon, di ebati Apostel Petrus do hutalida. Zupaksa do di si Eneas Nasarion, naong peak di podoman na, 8 taon liling na. Dungi dok si Petrus matu ibana, Eneas, di pamalum Jesus Kristus doho. Hehe maho, dulu ma podoman mi. Jadi manigor hehe ma ibana. Boy tay day dia 32, Rodi 35. Hamwak kadongan, lubisyan na pamalum namar sahit di turpukon, di pangulu jala di pahitcat Apostel Petrus do sahalak paropuan ng mate di Joppe, ima si Tabita. Tarpangulo di bataro ng mate. Iba na do Tuhan ni na mate do na mangulo. Alay, dada malon ni Apostel Petrus patupaho ni. Tung huason de batado na panguluhot sa. Huason ni de bata, lausido dasor do mual ni ulupulupta, soal songon guarani ni minggutta, ima minggu jubilate. Zopeon, ima sada lebuan inganan panongosan ni perhau di bagas joro, na di Jerusalem diobas ni Raja Salomo. Jala lausido lang inganan ni si Jona, dinamapurus ibana tutarsis. Dihutaw mamian si Tabita, manang dihata guri dok Dorkas, lapatan na hiji manang kijang, na patuduhon haulion na si Tabita, na padut jalahubas patupaulaw na denggan. Padero ibana martonon, nunut mangulaulon na huhut pahebakotsa. Laos marhite ulaw na gabi pasu-pasu do ibana tu torop jolma. Alay, dada haulion ni rupana na ng idaw tadi sonsonari. Alay ho ni habasyaon na do. Uli ni parangena, dohot pabainan na. Akadia mahamu akama namin na namin waing hapataran ni haulion na Perzulu si Tabita ima sahalak poropuan na prosea. Boy tay dia 36. Uli warna alay lumubi partuhan jala parhaporseon si tutu. Tupa torop do poropuan na uli rupana. Alay dang sitong marhaporseon. Mololi rupa hape tweet marpangalaho jala raus martuhan takpola lasroha donok tusi. Najumorbut ima tupa ngarwa buhina hape pangalahona petong tweet laos raus musemartuhan dago idama segana. Heado ni ingot rupani sada edde namadok dada rupami nahui dayto. Manang artami nahubereng diho tung rohamido. Paduahon Tabita sumurung ibana mangulahon na denggan. Lapatan na dang holat cukup-cukup makan ibana patupa na denggan. Alay son didok diodolhon sumurung.
Dakko lama perbainan na biasa-biasa, manang na standar umum, alai mengalubido siya na somal na binayan ni Zolma. Di pabayan na dinggan na pinatupanay, takas dorong nilai lebih manang nilai tambah. Jala disido holion na nina sa dapat dohar rupani, si bigo abaruba, botar-botar hulik kuling na. Nauli do naroa, molauli pakuling na lumobi pabainan na. Patuluhon ringgas ibana mangulahon asin roha. Uli di rupa, uli di parange, uli nang di pabainan marhite ulaon asin roha. Om mahaulion alani holong na mardiakuni. Jadi dada haulio secara seremonial, secara di pertandingan fashion manang mode rupani, halai haulion na operasional, marhite gerakan aksi sosial, nabui dihilala na humaliang. Jadi dada holan na majalo, alai girgir mangalean. Hurian na batoras pe rupani, naing doy komorot siya pangalaho si padzalo, gabe si pangalean. Dido akkalongata rupani, we have to move from the church as a receiver to be the church as a giver. Hurian itu hatta, nang pe parhaprosyaon ibana, nadinggan parangena, nang pabayananna, alai ternyata songgop do tu ibana, tu sitabita sahiti, dungi lasmate, buita ida dia 37. Dungi diburi baibana di pihak koma tu bilut perkijang hobar tu adat ni halak jauh di rupa ni. Padohat diburi jala di pihak kon patuduhon na tutu situtu do ibana mate. Jadi dada holan sopol somar hosa di duru rupa ni songon na mau busuran di aik alaman nong-nong manang na mati suri. Dungi di titik tertentu gawe mangulum se mulak marhosa. Marnida ulini parange haporseaon doh ulau nasi neroha na pinatupana. Tai dia nak kening ditrupuk tai pitor di hari koto si Petrus do mangoloi apo-apo ni dua halak suruan naro majui bana asa gerak ro tumopot si Tabita. Diturpu kodang di patorang ise suruan na dua halaki. Lapatan na yang go di panurak Lukas rumi kotado na hubas mabahen na dinggan tumibakon identitas na sendiri. Alai totudo na holong roha may bana tu si Tabita ubad di halaputi dohok memulus dalan na tutumat sa maol. Jala tutuna porsia di bana di huaso di debata na panguluhon. Hamunaka aman nami. Tumatangis jala agawan si tutu doaka dongan na boru-boru na mabalu. Siala perbording ni si Tabitai. Di patuduho matu si Petrus akaulos doha abit pinauli ni si Tabita. Gabi pahayad din na sida. Ima hapataran ni para sinorohaon mengurupi akaina na mabalu, na pugos, na sumardiha-diha, huhut mabuhari na sida mga dupi hamaolon, dingulu si ganupari. Dang terhalupahon perhuta joppe, hinauli ni parangenay. Tutudo malisi halak jahudi, nakso jahudi pe. Nunga tung bagas, di suasi Tabita holongi tu huria joppe sa lilingon nang na tu humaliak sape. Di palau si Petrus do jumulo na sida at dorang so di pahehe si Tabitain. Aydang nagabi konsumsi si totonon ulaon na pahehe honi. Danggabi si tiga-tiga honot ton hamalumon manang halongangan binahen ni debata.
Dada nang si Petrus nang tarida marhite ulaw ni. Halay huason debatado na panguluhon. Hobar tuteba ni mingguta huason debatado na panguluhon. Lapatan na tung so si paorotod do puji-pujian na tu debatahian gabe tu jolba. Dungi mersinggang ma ibana martangiang di do pakkom ma bakei di do ma o tabita hehe maho. Dungi gabe biduk ma matana las hudul dungi hehe las jongjong. Marnidai gabe torok mahalak na persaya di Tuhan Yesus. Di minggu jubilate on marulupuluk mahita alatuk do huason debata panguluhon. Huason itu haniro mual doh dasor ni nasa ulupulupta. Dada hagugun ni zolma di parabinotoan, di hamoraon, di pangkat rudia kahabuyota nomor ragami. Huason debata na panguluhon lima gugutta pararton barita nauli. Huhut makanguluhot sa di bagasan hapersyaon napulin di parangin adinggan dohot di ulaon asini roha. Marulupuluk maita makanguluhon huason debata na panguluhon ni. Jalahi tape naeng mamarroha panguluhon songon nabinain ni si Petrusi. Bakit jala tapahitcat na hapersyota. Tu hitsa na marparangin na dinggan do mangulahon ulaw na siniroha. Mertua do akka na siroha ay sia-sia do nasida. Ninna di Matius 5 ayat 7. Marjubilate hita ala debataro silehok kengulua do ngulu na manoktong. Mate manang na mangulu. Mate jala mangulu di Tuhanido hita. Mangasahon huason debata na panguluhon ni. Talehom magugutta, nguluta, rodi talenta na dong dihita, gay parhitian, lau mangulahon na dinggan do asin roha. Ang giat gabi pasupaswi, tuaka dong adjolma. Dada holan na rekot tuhita hape, ubay dilihod debata katalentai. Alay naing do dohot taruli akadongan, marhite silehon-lehon nasahat tu hitabi. Marulupuluk mahita, mangulup po doho makaprosyay huason debata na tu panguluhon. Marjubilate, alaguk asinirohan ni Jahuba do tanon. Isarana nungalam lepenuaeng soy ni kopit sa pulusia. Nunga dia pusi debata ilu-ilu siya simalolokta. Marulupuluk mahita. Ay dada hamatean ujung ni lakata. Alay paheheon na do. Di bagasan haheheon na Atong say marroha panguluhong mahita. Naradut di hapersyaon. Hobas mangula ulaon na dinggan. Jalahitsat tuaka ulaon asiniroha. Amen.